Tiko saka na nodatou dela ni vanua vakaturaga e Navibati. Na turaga na Tui Yali. Tiko saka na lesilesi ni Bose o Viti, na turaga na iVakatawa. Tiko saka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa da tiko rawa saka nikua. Na vukui keitou saka ga na vakalesilesi ni matanitu keitou yaco saka tiko nikua. Tiko saka na turaga na chairman ni Bose Vakaturaga saka o Nena, sa na Vakaturaga o Kadavu. Tiko saka na turaga na italai, na komisina ni wasewase na tokalau, tiko saka na turaga na tui. So na turaga PA, keitou salavata kece tiko mai vata kei keda na vo ni vakalesilesi ena veitabacaca ni matanitu, keimami gole vata saka tiko mai Suva. Sa tale ga kina vei iratou na wekai keitou ratou tiko saka ga e Vunisea. Au via vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi cecekia sa mai vakayacori na vukui keitou ena mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na veivosa sa cauraki saka tiko me baleta na kena mai qaravi, na veivakatorocaketaki me baleta na nodatou so ni wai saka nikua. Au vinakata ga meu vakadewataka ni na veiqaravi saka qo, na veiqaravi ga e dodonu ga me dau cakava na matanitu. Sega ni dua na ka me keitou vakavinavinakataki kina. Baleta ni itavi sa tiko ga ni matanitu. Me keimami, me vosoti saka ga na matanitu levu kevaka e dau lutu cala tu. Ira na matanitu sa liu yani. So beka na kerekere na qai dau biuta saka tiko yani na veiberabera tiko vakalailai. Kerei saka tiko ga na veivosoti ni dau vosa tiko ga kina ituvatuva. Vaka ni keitou dau lai tuvana saka tiko na tuvatuva ni veiqaravi. Na sa qai dau laurai veidutaitaki. O cei nanumi me na liu, o cei me na wawa toka, o cei me na qai muri. Vaka saka toka beka ga ena kena ituvatuva. Keitou sa vinaka kina vakalevu na nomudou vosota tiko na vukei keitou. Qai basika saka mai qo. Vakabauta sa dodonu saka me sa da marautaka. Na ministry saka ni veiqaravi na taudaku ni veikoro lelevu. Na neitou itavi na dau raica na cava e na rawa ni vakavinakataka na noda bula me vakatorocaketaki. Mai na vanua tiko kina na yabaki qo, me yabaki mai qo, me sa toso cake vakalailai. Loma ni lima na yabaki mai qo, me sa toso cake sara. Me na vaka tiko ga ya, me da toso vata kece tiko. Kakua saka ni dua me biu tu mai muri. Ya tiko beka ga na neitou inaki ni matanitu kece ga. Ka na gole mai ka na veiqaravi. O ira na liu yani, matanitu veiqaravi tiko qo, vaka kina matanitu era na qai muri mai. Neimami itavi tiko ga me keimami raica me da toso vata kece tiko, kakua ni dua e biu tu mai. Na neitou ministry e dua na ka au dau raica ni me dau vakaqaqacotaki tiko na neitou dau veitaratara vata kei ira na vo ni veitabacakacaka ni matanitu, me keitou raica na vanua cava e tavacicila toka beka na nodra veiqaravi, se sa yaco koso na nodra ivotavota ni iyau ni yabaki ya. Me keitou qai veitalanoa na cava rawa ni keitou vukei ira kina, tabacakacaka ni teitei, qoliqoli, na tabacakacaka iTaukei. Keimami sa qai veivukei toka. So na vanua e tavacicila vei iratou, keimami rawa ni botana yani. Ke so na vanua tavacicila vei keitou, ra botana mo ira na neitou icaba mai na vo ni veiministry. Na vakasaka toka ya na veiqaravi ni matanitu ena veigauna. Ia ni sa dau tiko saka na nomuni dau vosota vakadede na wekai keimami ena so na gauna ni dau, vaka e sega soti ni daumaka na neimami veiqaravi ni matanitu. Keimami sa vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni dau vosota vakadede. Neitou ministry e tiko na veiqaravi me baleta na veivakavaletaki na taudaku ni koro lelevu. Vakabauta sa dodonu me sa na matata tiko mai vei kemuni kevaka ni na veitaratara tiko na turaga PA e Vunisea, sa dodonu me sa na wasei tiko mai vei keda. Vakabauta ena bose beka ni yasana sa na rai na vakaraitaki tiko beka kina. Tiko na neitou veiqaravi ena veivakavaletaki na taudaku ni koro levu na tiko na kevaka e voli na yaya mai Suva, gadrevi me kau mai, e rawa ni keitou vailavotaka na kena kau mai. Me kele sara na mata ni nodatou koro. Kena karua, kevaka eda vinakata me saumi sara ga na vale taucoko, e me qai dua na ikatolu na itavi ni lewe ni vanua, rua na ikatolu na itavi na matanitu. E qai tiko saka ke tiko na noda kau na paini vaya, a rawa ni qai caka na kena veitalanoa me nomuni cau, na dua na ikatolu ni nomuni cau me sa vakayagataki mai na nomuni paini me nomuni ikatolu, qai rua na ikatolu me nona itavi ni matanitu, na hardware. Vakasa toka beka so na kena ituvatuva. Tiko tale ga na veivakatorocaketaki ni veiqaravi me tokona na noda ka ni vurevure ni bula vakailavo. Na Rural and Outer Island Program, na ka ni tabana ni teitei, vaka kina na tabana ni qoli, tiko na veivuke keitou rawa ni veivuke mai kina ena veitabana oya. Na qai tiko sara tale vaka na ko sa da raica tiko qo na kena vukei na vakadrodroi mai ni wai, na so ni wai, na vakasavasavataka ni wai. Tiko tale ga neitou veiqaravi e kea, vata kei na kena veiqaravi lalai tale eso, ka na rawa ni na qai vakamatatataki tiko yani ni sa na toso saka tiko na noda veitalanoa na siga nikua. Au mai taura saka tiko na gauna vinaka oqo meu mai vakavinavinaka vakalevu na neitou mai ciqomi tiko na mataka nikua. Na veiqaravi levu cecekia sa mai vakayacori na vukui keitou. Vaka au tukuna tiko, itavi ga ni matanitu oqo me kemudou veiqaravi. Ia ni sa caka, keimami sa vakavinavinaka vakalevu ka keimami sa rokova ka doka vakalevu. Mani tiko saka, dou tiko saka na turaga, tiko saka na marama, tiko saka na nodatou delai ni vanua vakaturaga. Me dua sa tiko ga na vosa lekaleka, me ia sa tiko kina na vakavinavinaka na vukui keitou ni vakalesusu vakamatanitu keitou yaco tiko mai nikua, sa vosa kena levu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu.